Bueno, muchos que estén comenzando, esta es una de las maneras. Raspándola aquí es como marcan, por ejemplo, un ejemplo, aquí está un tornillo, aquí pueden marcar y todo esto derechito, así para que cuando lo vayan a armar, lo vuelvan a armar igual, en caso de que no les quede bien. Yo en su caso me da igual, porque yo ya me lo sé de memoria. Pero si estás aprendiendo, puedes marcarlo, no pasa nada. Todo lo puedes marcar y lo puedes marcar hasta escondido del cliente para que el cliente no lo vea y no vea que pues todavía no te lo sabes de memoria. Pero realmente es fácil, porque miren, si se pueden ver la posición de cada tornillo, ustedes se van a dar cuenta luego cómo va armado.